Helo, siwmai. Dyma nofel fach arall i plant y top o'r ysgol. Y Gelyn ar y Tren, gan T. Llew Jones. Penod 1. Fe ddylai Gito fod yn yr ysgol, ond nid dyna lle roedd e, ond mewn cae yn ymyl y reilffordd, yn pwyso'r hen gat pren. Roedd e wedi mitio o'r ysgol heb ddweud gair wrth neb, a phe bai'r prifathro neu'n wathfeth ei fam yn gwybod ble roedd e ar funud honno, fe fyddai yna hylibelw ofnadw. Cofiwch chi, doedd Gito ddim yn teimlo'n hapus i bod e wedi colli'r ysgol y diwrnod hwnnw. Roedd e wedi gadael y tŷ fel arfer a'i fag ysgol ar ei ysgwydd ac wedi ffarwelio a'i fam yn y bore gan roi'r syniad iddi mae yr ysgol roedd e'n mynd. Ac roedd hi wedi dweud, bydd yn fachgen da fel arfer wrth iddo fynd. Oedd e'n teimlo'n eog reit i wala. Teimlai ei fod wedi twyllo ei fam a gwyddai y byddai hi'n gofidio'n arw pe gwyddai ei fod yn colli'r ysgol, ond oedd e ddim wedi colli'r ysgol heb ddweud o'r blaen, meddyliodd, a fydde fe ddim wedi mitio'r diwrnod hwnnw, oni bai ei fod yn disgwyl i rhywbeth pwysig ddigwydd. Ar y 3 Hydref 1974, am y tro cyntaf erioed, byddai'r injan tren enwocaf yn y byd bron yn mynd ar daith drwy dde Cymru, ac fe fyddai'n mynd trwy orsaf fach Maes Gwyn, y pentre lle roedd e'n byw, a fo'n hanner awr neu lai na hynny. Y Royal Scotsman oedd y tren, a doedd erioed wedi teithio reilffyrdd Cymru o'r blaen, ond am un waith roedd pobl bwysig ar reilffyrdd Prydeinig wedi cytuno iddo deithio trwy dde Cymru mwyn codi arian at achosion da. Trenau o ddiddordeb mawr Gito, roedd ei dad cu wedi dysgu llawer iddo am drenau o bob math. Fe wyddai ei dad cu enw pob injan bron oedd yn teithio ar reilffyrdd Prydain. Cadwai luniau ohonyn nhw, a dysgodd Gito ei henwau wrth glywed ei dad cu'n siarad amdanyn nhw. Pan oedd ei dad cu'n fyw, fe fyddai Gito yn cael mynd gydag ef ar brynhawniau Sadwrn i weld trenau. Bydden nhw'n teithio ymhell yn y car am y llwaith, a byddai Gito yn cael edrych trwy binoculars ar dderchog ei dad cu ar y trenau'n dod o bellter tuag atyn nhw. Pan fu ei dad cu farw, roedd blwyddyn ers hynny, roedd e wedi gofalu fod Gito yn cael y llyfrau a'r lluniau oedd ganddo yn ei lyfrgell. Ac, yn fwy gwerthfawr na'r cwbl, roedd e wedi gadael y binoculars ar dderchog i'w ŵyr. A dyna lle roedd y crwt y bore hwnnw, yn pwyso'r gat y cae ac yn gwylio reilffordd trwy binoculars. Roedd e'n disgwyl i'r Royal Scotsman ddod i'r golwg heibio i'r tro. Aeth amser heibio. Yna, trwy'r binoculars, gwelodd blifen o fwg yn y pellter. Roedd e'n dod. Anghofiodd Gito'r cyfan am yr ysgol, a nawr roedd yr injan yn y golwg a gallai Gito glywed ei sŵn rhythmig yn nesau tuag ato. Yna, roedd y gynffon hir o gerbydau yn ei golwg hefyd. Ond roedd llyged Gito wedi ei hoelio ar yr injan fawr enwog. Roedd hi'n disgleirio'n yr haul wrth agosau at orsaf fach Maes Gwyn. Sylwodd Gito fod y tren yn arafu ryw ychydig yn awr, a gwyddai mae'r reswm am hyn oedd fod y gyrrwr, fel pob gyrrwr da, yn cymryd mwy o ofal wrth fynd trwy orsaf lle gallai bod pobl a phlant o gwmpas. Yna, roedd yr injan fawr, gyferbyn â Gito, a thrwy'r binoculars gallai weld pob ran ohoni'n glir. Gwelodd yr enw mewn llythrennau gloiw, y Royal Scotsman, a roedd hi'n edrych mor agos ato trwy'r gwydrau nes gwneud iddo feddwl am foment a gallai estyn ei law allan a chyffwrdd â hi a blaen ei fusedd. Ond wedyn, roedd yr injan fawr wedi mynd heibio, ac yn awr roedd y cerbydau'n dirwyn heibio. Yn sydyn, trwy'r binoculars, gwelodd Gito ddrws un o'r cerbydau'n agor. Tu mewn i'r cerbyd, gwelodd ddau ddyn yn ymladd ei gilydd yn ffyrnig. Yr eiliad nesaf, gwelodd un o'r dynion yn cwmpo allan o'r cerbyd yn ben dramwnogl ac yn rolio i lawr y llethr caregog i'r cae yn ymyl yr afon. A thrwy'r binoculars, roedd Gito wedi gweld yn glir, heb ronyn o amheuaeth, mae'r dyn arall oedd wedi ei wthio neu ei daflu oddi ar tren. Gwelodd y dyn hwnnw yn awr yn tynnu drws y cerbyd i'w gau, ac am foment gwelodd ei wyneb yn glir. Dyn mawr cryf mewn dillad trwsiadus, wyneb coch a gwallt cochlyd hefyd. Yna roedd y tren wedi mynd, a'i sŵn wedi diflannu yn y pellter. Roedd dwylo Gito'n crynu. Yn ofnus trodd i binoculars tuag at y fan yn y cae yn ymyl yr afon lle roedd y dyn arall wedi syrthio. Gallai ei weld yn gorwedd ar ei hyd ar y borfa. Roedd e mor llonydd, roedd e ddim yn symud. A oedd e wedi marw? Roedd ei gap,
neu ei het wedi cwmpo wrth iddo ddisgyn o'r tren, a gallai Guto weld ei wallt gwyn yn symud yn yr awel, ond yna'r unig ran ohono oedd yn symud. Sylweddolodd Guto'n sydyn ei fod, efallai, wedi gweld llofruddiaeth. Os oedd y dyn ar y borfa fan draw wedi marw, roedd yn sicr, wedi gweld llofruddiaeth yn digwydd. Dechreuodd redeg nerth ei draed am y dre. Gwyddai fod rhaid iddo ddweud wrth rhywun beth roedd ei wedi gweld. Rhaid dweud wrth yr heddlu ar unwaith. Cyrhaeddodd y stryd fawr a redodd i lawr ar hebddi, heb sylwi fod bobl pentre maes gwyn yn edrych yn syn arno. Beth oedd yn bod ar y crwt gwyllt yr olwg yma a'r binoculars yn ei law? Beth oedd y bris oedd arno? Daeth at ddrws agored swyddfa'r heddlu ac i mewn ag ef heb giro na dim. Doedd erioed wedi bod mewn swyddfa heddlu o'r blaen yn ei fywyd. Gwelodd ddesg uchel a phlisman go dew yn eistedd tu ôl iddi. Roedd ffôn yn ei law ac roedd e'n siarad â rhywun. Agorodd Guto ei geg, ond corodd y plisman ei law arno i fod yn dawel. A tipyn o amser heibio, a'r plisman yn dweud, ie, a na, ac wrth gwrs, i lawr y ffôn yn awr ac yn y man. Roedd Guto ar biga'r draen eisiau dweud ei neges. Bu ysbaid o dawelwch ar y ffôn a'r plisman yn gwrando ar beth bynnag oedd yn cael ei ddweud o'r pen arall. Gwelodd Guto ei gyfle. Rwy wedi gweld murder, gweiddodd. Roddodd y plisman tew ei law dros geg y ffôn. Be sy'n mater yn y ti? Gofynodd. Ti ddim yn gweld bod hi'n brysur ar y ffôn? Ond rwy wedi gweld, dechreuodd Guto. Hei, fydda'r plisman, eista lawr ar y gader na fanna, nes byddai wedi gorffen. Gwelodd Guto'r gader ac eisteddodd arni, gan a wyddai beth arall i'w wneud. Yna, o'r diwedd, dwedodd y plisman wrth y person y pen arall i'r ffôn, diolch i chi am roi gwybod i ni, byddwn ni'n siŵr o ymchwilio'r mater, a roddodd y ffôn i lawr. Wel nawr te, beth sy'n dy gorddi di fachgen? Rwy wedi gweld murder, sir. Edrychodd y plisman yn smala arno. Constable Ifor Llywelyn yw'n enw i, meddai. Does dim eisiau ti alw sir arna i, ac rwy ti wedi gweld llofruddiaeth, wyt ti? Weles i'r cwbl drwy'r binoculars ma, meddai Guto'n wyllt. Corodd y binoculars i'w dangos i'r plisman. Weles i'r dyn yn gwthio'r dyn arall mas trwy ddrws y tren. Oedd y geiriau'n rithro i geg. Gan bwyll bach nawr, meddai plisman. Am ba dren wyt ti'n sôn? Ond y Royal Scotsman? Oeddech chi ddim yn gwybod i fod e'n mynd trwy station maes gwyn am y tro cyntaf a'r tro diwetha heddi? Edrychodd y plisman i fyw ei lyged. Oedd e'n dechrau credu bod y crwt o ddifri. Ro'n i wedi clywed am y tren enwog yn mynd trwy'n station i heddi, wrth gwrs mod i, ond... Agorodd Guto ei geg i ddweud rhywbeth, ond corodd y plisman i law. Rwy'n meddwl fod gwell i ti gael gair ag Inspector Lewis. Beth yw'r enw di? Guto Evans. A ble wyt ti'n byw? Rhif 3 Pen Dre. O'r gore. Nawr tyr gyda fi i weld yr inspector. A chofia, os i ti'n dweud celwyddau wrthon ni, bydd hi ddim yn dda arna ti. Dilynodd Guto'r constable at ddrws ymhen pella'r stafell. Curodd constable Llywelyn y drws yn ysgafn. Dewch, gweiddodd llais o'r tu mewn. Agorodd y plisman y drws a dilynodd Guto ef i mewn i stafell weddol foethus. Yno, wrth ddesg a phapurau drosti i gyd, eisteddai dyn tal mewn siwt drwsiadus. Doedd ddim yn edrych yn debyg i plisman o gwbl, meddyliodd Guto. Roedd y dyn yn yfed te. Trodd i edrych ar Guto yn sefyll fanni, yn wyn fel sialc. Yna, trodd at y constable. Wel, Ifor, rwy'n go brysur ar y funud, fel ydych chi'n gwybod. Mae'n ddrwg gen i, inspector, ond mae'r crwt ma'n dweud ei fod e wedi gweld llofruddiaeth. Beth? Coddodd yr inspector yn sydyn o'i gadair. Pwy yw'r bachgen mae Ifor? Guto Evans, meddai fe, ac mae'n byw yn 3 Pen Dre yn y pentre yma. Rwy wedi rybuddio fe na fydd hi ddim yn dda arno fe os mae dweud celwydd yma e. Edrychodd yr inspector yn graff ar Guto. Sylwodd fod ei wyneb yn welw a'i lyged fawr gan ofn. Dwed wrthon ni beth weles ti, Guto, meddai'n dawel, ac eisteddodd yn ôl yn ei gadair. Yna, cyn i Guto gael cyfle i agor ei geg, gofynodd yn ddifrifol, pam nad wyt ti yn yr ysgol heddi, fachgen? Doeddwn i ddim yn fynd i'r ysgol a Royal Scotsman yn pasio trwy station maes gwyn. Roedd rhaid i fi gael gweld un o'r injans mwyaf enwog yn y byd. Train spotter, efe? Meddai'r inspector a hanner gwyn ar ei wyneb. Cofiai fel yr oedd ef yn arfer bod yn un pan oedd yn fachgen ysgol. Pan welodd y wen ar wyneb yr inspector, dyma Guto'n dechrau ar ei stori, a'r geiriau'n byrlymu dros ei wyfysau. Gadawodd y ddau blisman iddo fynd ymlaen, a phan ddaeth i ddiwedd ei stori ryfedd, bu distawrwydd yn yr ystafell am dipyn. Wel, fydda'r inspector yn tipyn, gan edrych ar y constable Ifor Llywelyn. Yna, trodd at Guto eto.
Wyt ti'n siŵr y ti weld dyn yn gwthio dyn arall allan o'r tren? Wyt ti'n hollol siŵr o hynny? Nawr meddylia cyn ateb oherwydd mae'r cwestiwn yn bwysig. Weles i e'n glir trwy'r binoculars yma, roedd Guto'n hollol bendant. Weles i e'n twmlo lawr dros y bancyn i'r cae ar bwys yr afon. A roedd e'n gorfod yn llonydd, gofynodd yr inspector. Oedd, meddai Guto, roedd wedi marw. Sut wyt ti'n gwybod hynny? Ond oedd e ddim yn symud o gwbl, meddai Guto braidd yn ddig. Ond est ti ddim yn nes i gael gweld? Naddo, achos roedd yr afon rhwngddo fi a fe, na pham. Ac fe redys ti yma i ddweud wrthon ni. Wyddwn ni ddim beth i wneud. Feddwl ni fod... Yn yr ysgol? Awgrymodd yr inspector. Ie, peidiwch dweud wrth mam, newch chi, sir, please. Oedd y tren yn mynd yn gyflym iawn, gofynodd yr inspector. Oedd, ond yn fwy araf wrth fynd trwy orsaf maes gwyn. Wyt ti'n meddwl y gallu ti fynd gyda ni i ddangos y fan lle cwmpodd y dyn o'r tren? Galla. Mae yna arwydd, preifat, dim tresbaswyr ar bwys y fan lle mae dyn mawr yn gorwedd. O'r gore, chawn ni ddim trafferth o gwbl i ddod o hyd i'r corff felly, te gawn ni? Na chawn, sir, atebodd Guto. Bant ni te, feddai Lewis, gan godio i gader. Dewch â'r car rownd i'r ffrant, newch chi for? Ar unwaith, sir.